Хатӗрлесе ҫитерееҫҫӗ-и, кӑлтӑксем ҫук-и? Чӑваш Республикин строительство, архитектура тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министерствинче шкулсене концессиллӗ килӗшӳ шайӗнче пурнӑҫлакан ӗҫ мӗнле пынине сӳтсе яврӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, концесси мелӗпе Чӑваш Енре 3 шкул ҫӗкленет. Шупашкарти Хӗвеллӗ микрорайонти 1400 ачана йышӑнмалли шкула 3-мӗш стройтрест хӑпартать. Ҫӗнӗ Шупашкарта та 1100 ача валли шкул тумалла. Кӳкеҫри 825 ача вӗренмелли шкула Чӑваш Республикин ипотека корпорацийӗ тӑвать. Шкулсене хӑпартас ӗҫре яваплӑ енсем строительство вӑхӑтӗнче сиксе тухнӑ тӗрлӗ хӑтлӑхпа тивӗҫтерекен тата подрядлӑ организацисемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Объектсене инженери тытӑмӗ патне технологи тӗлӗшӗнчен сыпӑнтарасси ҫинчен тата вӗсене кирлӗ ҫӗре кӗртесси ҫинчен канашлура тӗплӗ калаҫу пулчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра «Роскапстрой» организаци тата тӗрлӗ хӑтлӑхпа тивӗҫтерекен ушкӑн хушшинче технологи договорӗсем тума йышӑну тунӑ. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов кашни объектри ӗҫсем вӑхӑтлӑн пурнӑҫланни пирки пӗлтерчӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсем 2024-мӗш ҫул вӗҫӗнче алӑкӗсене уҫмалла. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова.